Nisomye pano pa Malawi-8. Malawi-8 YouTube channel. Osaiwala kubanga subscribe, like and share. Ina mucha kudabo kuone lero kama sonda mkala motani ava Malawi and culture. Remember Malawi ndima cultures osiyana kuma siku la lero Lomwe and even one of the tribes Malawi kuno siku la lero akusangalala chikhalidwe chawo chimachidwa kuti Mulhakho wa Lomwe. So today we are here at Chonde whereby Lomwe tribe in Malawi they are celebrating their culture. They share their values and also their culture experience as well as what they believe in. So today you are with me, Martha, here at Malawi-8. Don't forget to subscribe, like and share. So I'll be showing you a lot of things that the Lomwe tribe they believe in. They want to share their cultural experience and also much more. But today I'm so excited because this Mulhakho wa Lomwe ceremony was launched by one of the presidents from Malawi, and this is the former president, Peter and he is also here on the event. So be right there. Don't forget to subscribe, I say like and share. Tateni monele tukano sikwa kusangala ndicho chikhalidwe chimene cha ku Malawi chili chimodzi chimene chachikulu ku Malawi kuno Lomwe. Kanipo. Green grass. Them are chulama uguri mahebos. That we go for the wazani we know mahebos abeni. Hebo yidu ibene ibata kutosa malikani wena ipa ma usata chilungamo kuzira sukuteko asakale kudani sa kuzira mu chilungamo esaya kanja bene ima kusatetu matenda usana sema kuza kali maligalo amu ngongo matenda amu kama takuzoka fanya hivyo ndani akazo focus makazi abina ikanja dihebo na kusira chini makusia msia ndikuona nditu kabotolo kage hapa jamani osarize cheni wa mudu kabena wa mudu sisi sababu sakali fungu fungu sijana yangu sonega sana. Okay. Ndega lipa bwanje kamene. Nene rogo ntibangu sasa 1000. Okay. Bima kula nditu ngadilanulo nditu. Magula. Kula mwasi rogo sona. Olimpa. Obanda fodo limpa sasa. Okay. Alright. Nanga ndiwona bachina Manchester United zimene zose mulimbili sasa before wadi alipa bwanje 100 amene alipa 300 kwacha 500 kwacha pesa kapamene manoma uyu ndoone samahati amene uyu pango amene timapanga 300 kwacha mnampanga noka aya amene utimachita ukaoda kuma mati amene upanga noka ndi design imene ikuoneka kumene zimene nacho ya imene ili uchitira kuno ku Mulhakho wa Lomwe sikuita mango khala Lomwe kama ngonesa chikhalidwe chawo ayi kumakhala nso anthu amene amaonesa zakacha amene amaonesa zomwe amapanga mukuona ati yopanga ndithu ndi Malawi ndithu komanso ndikhupira mafuta awashi mnapanganso nokha kabota woti konseka atu 1000 kwacha sisi kukula bwino ndithu osaduka nde koma anthu mwina sana bwere kunoko koma akuonerani angakupezeni bwanji leo kubeza ngosa fuda watambisa chino fuda wasemeza wakala kumula njero ngoma wale wakachera sabida ndio sedima lingisa na resource ya msia. Okay. Ati zango fika kumula njikuno ndikufusa kuti sapitwa ndekuti mwabeza ndithu anthu amenewa malasta kandi lasta nani ni lasta manifoti ndio sio kalibijana ya pingi kumula njero haya lasta rasi Shamiru chinomba amene okay. Nde gaja
ganja amene akumapita pabwanji ganja amene mutangoyikamo mabali amene tili malipya amene ali amene wadeti makusa pa ya script okay apera script imos timagulisa dedi pe script ni bwanji timagulisa 100 wala aizo chipa bizi tatamanga ni wele ngasa atafuna kukulisa atasukulusa zango fika pasabidwa kumulanje zungo fusa ndicho mwabeza ndicho zomo kwambiri nyadeni kwambiri so sister ko abale oso akale oli mixika kutipeza kuona kuti zimene zimene zambiri apa sina kukoze matsa taso kuti apafika pafupi azataso kuona kuti singa kale soka chipinjo kwa baza chitenga soka chichabwino chogulisa chiro pa chiro njira zosiyana siyana mati tandiza so akale tupiratu kungu makali kuyabwa mazola mafuta amene wawa amataso kutesa kungu mmene kuyabwa bali makati mabowi dadi ndi makati silo tima patiti tima family makwala ndi aganja mafuta sisi Rastafari maitia shule chacha zile jambo la jambo ndafumu ndani adera liti komanso akumva chimwemwe kuchanji pa tsiku la lero limene likukhala lomaliza kuyambira lachisanu lija kukumbukira ndithu chikhalidwe chimene chicha Lomwe ndakulandira na mfumu ndatokoza kwambiri mai wangu ndinepia German chilemba tu amene ndikuchokera kwa Lomwe atu kaya mukuona chimwemwe chanu nchotani pa tsiku la lero limene tikumaliza tikukwangula komanso pamene kuti inali yokuti mwina anthu samayembekezera kuti founder former president apita muthalika kuti abwera munakhala ndi chimwemwe bwanji mutaona kuti abwera ife titamva chimwemwe kwambiri pakuti adati tinasowa kunakosowa matilimbikisa kateneo patron wathu ndipo namva chimwemwe kwambiri fa kunokotoka kumene timapeza kuti zosiyana-siyana kondolosi nkhondo kutedi ekula pachilomwe ekula ndi kuti ndi timati tinezo sasi mikupa imene mikanda timaonako zosiyana-siyana ndi chimwemwe kwambiri ngati sikulizateso faye makhala siku yoti timakumbutsana ena atu amayiwala chikhalidwechi ndiye kumakhala ngati kukumbutsanako kuti anthu akumbukire kuti kodi chikhalidwe chathu tili nchoterera inetu ndasangalala kwambiri komanso pokuonani kuti munali limodzi ndi amayi ndi zinthu zosangalatsa kwambiri amene zosangalatsa zonga iyayi amayi ndawafumuka zasangalatsa ticheze nawo pang'ono tathokozako basi kaya mayi chimwemwe chanu nchotani kunali kukukolani pamene paja mukuona anthu ali ndi chimwemwe kwambiri mafumu tinakanika kuti apeze kuntunda kuja ndetizi apeza kamasesereka kuti aone anthu awo kuti ali mota akusangalala motani abatafika pano pamene akuonetsa ndithu zinthu zimene zizokongolako basi komanso kwatha ndithu kuyika mwina stika imene ya timu imene mapanga sapoti koma chachikulu tione ndithu chimenechi kuti Mulhakho wa Lomwe chikhalidwe ndi mwina angotifotokozera kuti kameneka ndikachani kameneka atifotokozera imene ndi drink bottles imene timapanga kudzera imene timapangisa kunalo kalelo ankagwisa ntchito za chikhalidwe ena ankagwisa ntchito kumene ngati zibanda ngati mene chilili kudzera kumsoma ene ndi chinthu chimodzinso chimene tinachiganizira kuti chikhalidwe chathu chicha chikhalebe chikhalidwe chopitirira mpaka na kufikizana
monga mwachikhalidwe ngatinso Malawi. Choncho ni asowa thandizo lochokera ngati mbali zosiyana-siyana kuti lusoimagwisa ntchito mmene ndimagwisa ntchito ndi zida zamanja zimene zimakhala zosausa malo oti athaisa komanso ngati kumakhala kothandiza ndi kutekera kuti atakukwanisa kuiza lusoimazakolo ndikwanise kuapempana ngati ndithuku mmene ndimalangira zinthu anthu amatakugwisa ntchito pamwera china chilichonse amakwanisa kumwera toba madzi chani era chilichonse timakwanisa kugwira ntchito ngati pa chilengedwe chathu cha sibwere kangati Lego ndi nsungwi zimenezi kuthira madzi munthu ava ndi anthu ambiri ndimaona mtauni mwakonda kugula ma plastic bottles aja athu tinawo ma originals achi Malawi timabangaso zopyerera ngati ma accountants chani mawerekerana zimaeroplane zosiyana-siyana ndimakwanisa ndimazipanga ineyo choncho ineyo ndi wa art koma ndimasowa chilipiso cha dziko lino la Malawi. ngati pompano mwezi wa September kuti makumbukira ndithu tourism month imene timayenera kumaonetsa kugulisa dziko lathu zinthu ngati izi zikufunika ndithu mati tizizigulisa anthunso azibwera tisamangogula mabotolo a China mabotolo a chani komanso ifeyo tizitha kumatha kutenga zinthu zimene zikupitisa kunja anthu azithaso matigula mabotolo mukuona Malawi mukuona zinthu ngati zimene sitinakaziwa opanda Mulhakho a Lomwe sitinakatha kuzindikiratu bwinobwino anthu angakupezeni bwanji kupatula Mulhakho a Lomwe kuno amene alekanika kuti agule leo ndipita wonderful watu ndikwawaluma koma ndimakhala dera lochedwa Mponjeni muzimangabala ofika muzimangabala kuti ndifuna pita wonderful nekuti mina aliyasikukwandikeza ende namba imene ndimakwanisa kugwisa ntchito ndimagwisa ntchito ma 8 awiri 0 ma 8 awiri ma 9 awiri 8 35 25 imeneyo ndi imene imakhala malaini nthawi zonse chotera mutakhala kuti pali othekera kuthekera kuti atha kukwanisa kutengapo gawo lina lililonse atatero choncho kuti akwanisa kufikira limene tachezeratu pano pamene pali mabotolo achikhalidwe chathu mabotolo achi Malawi kaya mitengo ndi bwanji potengera kuti ngati chinthu choti ndikuchigwisa ntchito ndi manja ndikugulisa pali 1,500 soneza ati ma 500 ndi tomwe ndikuti apa tating'ono ndi mabotolo anawo nanga madzi kukutentheramo amene ngati mmene lililiti ndikakathira madzi apo ndikagula satayika iya ndimwa bwinobwino umwa mmene mungamwere kaya thobo langa uponya mmenemo mwera kalero mmene mundetu kunalibenso zomwera zina zoposa zilegezi chimenechi ndi chimodzi poyerekeza timagwisa ntchito zipanga izi zimene tinkaluka kuzipondaponda ndikumagwisa ntchito kumamwera chokumwa china chilichonse chimene chinali chokumwa timakwanisa kutungira ndi chilikonde kumayika mmene ndikopeza kunena kuti lero lino chikhalidwe ichi chinatipitira ndimona taonjezera luso ili kuti munthu azikwanisa kugwira ndikumamwa yekha pa iye inetu ndathokoza mungu ndipatsaye 1,000